قلبي على باب سجاد يدعوك يا الله، مالي غيرك أحد أدعو وأترجى. قلبي على باب سجاد يدعوك يا الله، مالي غيرك أحد أدعو وأترجى. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal akibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alaz zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa anshur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu jamaah pengajian ba'da subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tiada kata yang patut kita ucapkan melainkan ucapan puji beserta syukur. Puji syukur nikah kulenjok dari Allah Subhanahu wa taala, yang mana dengan limpahan rahmat taufik hidayah serta inayahnya jua alhamdulillah yang pengusami lekrema niki boleh hadir, tentu dalam rangka kita akan mencari redha Allah Subhanahu wa taala, hadir dalam majelis ilmu, hadir dalam taman syurganya Allah le dunia. Mudah-mudahan pengiringan yang pengusami makin niki dan seterusnya mudah-mudahan terjadi dengan tekun istiqomah dalam menjalankan perintah-perintah Allah, menjauhi larangan-larangan Allah dengan penuh kesabaran, dan pada akhirnya sesuai dengan Nabi menjadi cita-cita yang pengusami ada terpanggil menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan husnul khotimah. Amin amin ya rabbal alamin. Kedua kali selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan karena kuat dan berselawat adik mau bayar pengakuan baginda Rasul bahwa yang pengusami niki adalah umat yang dirindukan, umat yang lahir pada akhir zaman menjadi rinduang apa semua rinduang si baginda Rasul adalah yang pengusami termasuk golongan umat yang dirindukan beliau, dan mudah-mudahan yang pengusami mau syafaat beliau pada hari kiamat dengan syafaatul uzma, syafaatul kubra, dengan predikat masuk surga bighairi hisab. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah makin niki pengusami berada pada bulan Syawal, pada hari yang ke-24 bulan Syawal. Mudah-mudahan Nabi yang menjadi cita-cita sesuai dengan arti daripada Syawal niki jamaah, yakni bulan peningkatan, bulan ya mulai untuk terus meningkatkan segala amal ibadah kita, meningkatkan segala apa yang menjadi cita-cita kita, bahwa yang pengusami menginginkan fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kita mulaikan dengan bulan Syawal. Alhamdulillah kelema niki dengiring lanjutan kitab hadis Mukhtarul Hadis yang kita sudah sampai ke hadis yang ke-931. Alhamdulillah makin kita akan bahas hadis yang ke-932. 931 hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala al-muallifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang ke-931. Waalaikumsalam. Kana idza ishtaka raqahu Jibrilu qala bismillah yubrika min kulli da'in yashfika wa min syarri hasidin idza hasad wa min syarri kulli dhi ainin. Adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jamaah sekalian, lamun tedait ketikan beliau ngeluh karena kurang sehat atau dalam keadaan sakit, ternyata raqahu Jibrilu, jadi dokter baginda Rasul ini adalah malaikat Jibril. Turun malaikat Jibril meruqyah beliau. Raqahu Jibrilu, awat beliau. Qala, Nabi si malaikat Jibril waktu saat baginda Rasul, bismillahirrahmanirrahim, min kulli da'in yashfika wa min syarri hasidin idza hasad wa min syarri kulli dhi ainin. Ya, doan malaikat Jibril lamun ruqyah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila beliau mengeluh sakit. Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang membebaskanmu, min kulli da'in yashfika, dari tiap-tiap penyakit dan menyembuhkanmu. Ya, doa malaikat Jibril ketika saawat baginda Rasul. Wa min syarri hasidin idza hasad, dan berlindung dari kejahatan orang-orang yang dengki. Wa min syarri kulli dhi ainin, dan dari kejahatan orang-orang yang memiliki mata jahat. Dan ini asbabul urut hadis niki jamaah. Jadi laik baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengeluh sakit, ternyata Rasulullah wah terseher ya. Rasulullah kena seher para kafir Quraisy. Jadi Nabi doang terseher. Tapi turun malaikat Jibril, ia barak baginda Rasul tan arak lek sopok sumur. Ia tahun telilitang bulun baginda Rasul, yalangan teteluh terseher, turun malaikat Jibril bebarak. Dan ni tahu ya, terpasang lagu langsung tawat isi malaikat Jibril. Jadi doa sabaru niki ya, isi tawat Rasulullah, isi malaikat Jibril. Bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut nama Allah yang membebaskanmu. Min kulli da'in yashfika, dari tiap-tiap penyakit, yashfika, dan mengobatimu. Wa min syarri hasidin idza hasad, dari kejahatan orang-orang yang dengki. Nah, ya sebab turun ayat qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ya suruh baca Rasulullah ayat. Ya sebab turun ayat kena qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Nah, niki sebab turun ayat pas gara-gara baginda Rasul kena seher. Ya pun turun ayat sakna qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Baca nih Rasulullah, baca nih hai Muhammad, di situ kena si malaikat Jibril sambil beliau diruqyah oleh malaikat Jibril. Nah, ya sebabul nuzul ayat qul a'udzu birabbil falaq disebabkan gara-gara baginda Rasul kena seher. Apalagi naik kelas kita. Namun kelas Nabi dan Rasul doang layak, ternyata memang wah arak seher. Boleh narak seher mulai zaman Nabi Musa alaihi salam. Nah, niki narak seher. Nah, itu tentu seher itu adalah merupakan perbuatan jahat yang tentu bersekutu dengan syaitan. Agar Rasulullah dipelihara, tetap dijaga oleh malaikat Jibril dalam perlindungan pemeliharaan dari Allah Subhanahu wa taala. Terus hadis yang ke-932. Kana idza aftara inda qaumi qala aftara indakum as-saimuna wa akala ta'amakumul abraru wa tanazzalat alaikumul malaikah. Baginda Rasul lamun lipo tepesila ya buka puasa.
Ya sih. Idza aftara inda qaumin, apabila beliau diundang di tengah-tengah kaumnya, masyarakatnya untuk datang berbuka, qala Rasulullah bermanik, aftara indakumus shaimuna. Pesan baginda Rasul, engkau berada di antara orang-orang yang berbuka puasa dan orang-orang sedang berpuasa. Ya sih kena itu balik. Oh beruntung kamu ini berada dalam orang-orang yang diberi, orang-orang yang kau berikan iftar atau berbuka di tengah-tengah orang yang sedang berpuasa. Wa akala ta'amakumul abror, dan engkau makan bersama orang-orang yang abror, orang-orang yang baik-baik, dengan soleh. Ya kencana buka puasa pesan baginda Rasul. Ya kencana makan, yakni bersama orang-orang abror, orang-orang yang baik, orang-orang soleh. Wa tanazzalat alaikumul malaikah, dan turun selaput malaikat. Ya, jadi lamun dengan undang dengan buka puasa, tentu malaikat akan turun. Mohonkan kita ampun, mohonkan kita rahmat, disebabkan karena diberikan pahala keistimewaan dengan sakirang bingmah dengan berbuka puasa. Jadi pas dalam baginda Rasul ada pesila dalam buka puasa, tentu beliau doakan orang-orang yang memberikan orang makan. Tahu sa undang niki. Karena pada waktu itu beliau saksikan bahwa para malaikat turun ikut menyaksikan bahwa di tengah-tengah masyarakatnya itu ada orang yang berbaik hati memberikan makan kepada orang-orang yang sedang berpuasa. Hadis yang ke-933. Kana idza akala aw syariba qala alhamdulillahilladzi at'ama wa saqa wa sawwagahu wa ja'ala lahu makhrajan. Adalah baginda Rasul apabila beliau makan dan minum, setiapnya beliau medaran ataupun minum, jenuh doang lupa Rasulullah berdoa, begitu selesai makan minum beliau ucapkan alhamdulillahilladzi at'ama wa saqa wa sawwaga wa ja'ala lahu makhrajan. Rasulullah ya bersabda, segala puji bagi Allah yang telah at'ama wa saqa memberikan makan dan minum, wa sawwagahu melancarkannya, wa ja'ala lahu makhrajan dan menjadikannya jalan keluar. Artinya beliau setelah mendapatkan rizki nikmat dari Allah Subhanahu wa taala, tidak lupa beliau mengucapkan puji syukurnya terhadap apa yang beliau terima dari Allah Subhanahu wa taala. Terus hadis yang ke-934. Kana idza nazala alaihi alwahyu. Kita. Saya Abdul Haris. Kana idza nazala alaihi alwahyu nakkasa ra'sahu wa nakkasa ashabuhu ru'usahum fa idza aqla'a anhu rafa'a ra'sahu. Jadi lamun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jika terima wahyu jamaah, lamun wahyu jika turun, ayat Al-Qur'an turun, jadi posisi Rasulullah niki nakkasa ra'sahu, beliau menundukkan kepalanya. Jadi lamun jika wahyu turun, Rasulullah langsung menunduk. Mungkin tinunduk Rasulullah jika turun wahyu. Nah ini diceritakan bahwa apabila ayat atau wahyu turun, nakkasa ra'sahu, beliau menundukkan kepala beliau. Wa nakkasa ashabu ru'usahum. Nah, terus lapuk para sahabat dimin wasar minang Rasulullah nunduk, dilun selapu nunduk. Oh berarti Rasulullah sedang menerima wahyu. Masuk selapu nunduk para sahabat. Nah, Fa'idha aqla'a anhu rafa'a ra'sahu. Apabila selesai ayat Al-Quran turun, wahyu turun, Rasulullah langsung angkat balik kepala beliau dengan semua para sahabat. Oh berarti menandakan bahwa wahyu selesai turun. Hadis yang ke-935. Kana idza nazala alaihi al-wahyu sumi'a inda wajhihi kadawi nahli. Apabila wahyu turun, beliau mendengarkan wahyu turun, ya kebetulan di depan muka beliau kadawin nahli dembina marak misal wahyu turun pendengahan beliau dengar marak suara penyeru lebah, kan lamun lebah kenyeru
Ya dan salah satu cara Rasulullah menerima wahyu ketika wahyu turun. Maksudnya bunyi lepah, sanyika lalu kerumpun palin, wong-wong. Nah, berarti lamun menu pendengahan baginda Rasul berarti wahyu ya turun. Ayat Al-Quran sedang turun. Seperti suara an-nahli, nahl, lebah atau bahasan yang pengusami ya ini kenyeruh. Mara sedang kenyeruh sanyika lalu kerumpun palin, wong-wong. Ya. Salah suku cara wahyu Al-Quran turun. Hadis yang ke-936, kana idza tadawwara minal laili qala, adalah apabila baginda Rasul turas oleh pensarian, turas tengah malam baginda Rasul, minal laili dari pertengahan malam, qala pasti min wa turas Rasulullah beliau ucapkan la ilaha illallah al-wahidul qahhar Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahumal azizul ghaffar. Nah, yang setiap beliau turas oleh pensarian tengah malam, beliau ucapkan la ilaha illallahul wahidul qahhar Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahumal azizul ghaffar. Ya, isi doa baginda Rasul ketika turas tengah malam. Ya. Dari segi hadis sebelum kita lanjutkan di pengajian fikih jamaah, hadis yang ke-937, kana idza ja'ahu amrun yusarru bihi sarra sajidan syakiran lillahi azza wa jalla. Apabila baginda Rasul terima nikmat, terima kabar gembira, terima kegembiraan, kharra sajidan syakiran lillahi azza wa jalla, Rasulullah nyerak-nyerak sujud syukur. Lagu identik. Rasulullah pasti menerima nikmat, di samping saya mengucapkan langsung beliau sujud syukur. Adin arah berita sasolah, adin Rasulullah sedang gembira menerima nikmat atau menerima berita gembira. Unilai dalam hadis niki kharra sajidan syakiran, Rasulullah demi ucapan alhamdulillahirabbil alamin langsung beliau sujud syukur lillahi azza wa jalla, kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ya, tanda bukti bahwa beliau mensyukuri nikmat-nikmat yang telah diberikan. Jadi bareng terima berita gembira doa. Nah, mara model tanggung usami misal terima berita oleh dijajarit secara luar negeri dan dalam keadaan sehat, wara rizki, musibah terkirimang, berbeda perasaan, tapi senang. Di samping saya ucap alhamdulillahirabbil alamin, beliau juga tidak lupa langsung sujud syukur beliau. Nah, mari kita sama-sama ikuti bagaimana cara Rasulullah dalam menerima nikmat. Hendaknya di samping saya ucap syukur kena alhamdulillah, ketika memungkinkan tahu senang ya sujud, kita sujud syukur. Lebih-lebih lah mau tak selesai sholat fardu, selesai saya baca dan pada subuh misal si syukur lalu masih tidak sehat, tebing nikmat umur tapi lu masih narambok sampai kelema sendet man tinggalin masjid atau tak sujud no, jangan lupa sujud syukur sujud. Terus ya mungkin sampai niki dulu ke hadis yang ke-937, nanti kita lanjutkan. لو زادت الفاكهة لو زادت